Wyt ti rhwng 16 a 24 oed ac eisiau rhoi hobi dy yrfa? Yr ateb yw Twf Swyddi Cymru. Er gweithio'i raf dosbarth cyntaf mewn peirianneg gyfrifiadurol, cafodd Curtis drafferth dod o hyd i swydd barhaol, ond newidiodd pethau ar ôl iddo wneud cais am gyfle gyda Twf Swyddi Cymru. Diolch i'w waith caled a'i agwedd proffesiynol, cafodd gynnig swydd fel technegydd tygau, a nawr mae ganddo yrfa ddisglair o'i flaen. Os yw ti eisiau helpu gael gyrfa, chwilio am Twf Swyddi Cymru.